Apa enggak? Baa kok lamah gari? Dan sakit. Sakit apa sakadang kau badan? Dan sakit kurang kasih sayang. Kurang kasih sayang. Sakit apa pula tu? Alah baru be. Alah, Dela baru be ke dokter spesialis penyakit dalam. Tu apa nama rasuan? Ada yang sedih, lalu surang, makan surang, kama-kama surang. Itu ndak sakit namo macam tu doan ter. Kalau macam tu jomblo. Pas no kalau mode anter mode gini kok jomblo permanen. Ah, Dari kapatang badan kemari yang kapalo sakit mato bakunang-kunang. den coba pai pare soka dokter katonyo denai ko kurang kasih sayang. Setelah den inok denai ranu angkan batu ajuo kato dokter nan kapatang. Dari dahulu yo sampai kini ko jomblo permanen yo kato orang. Malang bana nasib jomblo permanen. Awak cinta orang tak suka. Entah apa salah di badan diri. Sampai kini alun babini. Pacaro leko nasibnya ambo. Jangan ke babini, cewek pun tak punya. Sampai kini denai masih menjomblo. Dari kapatang badan kemari yang kapalo sakit mato bakunang-kunang. Den coba pai pare soka dokter katonyo denai ko kurang kasih sayang. Setelah den inok denai ranu angkan batu ajuo kato dokter nan kapatang. Dari dahulu yo sampai kini ko jomblo permanen yo kato orang. Malang bana nasib jomblo permanen. Awak cinta orang tak suka. Entah apa salah di badan diri. Sampai kini alun babini. Pacaro leko nasibnya ambo. Jangan ke babini, cewek pun tak punya. Sampai kini denai masih menjomblo. Sampai kini denai masih menjomblo.
Sampai kini Denai masih menjomblo.